Taklai bisio Reserve Bank of India ni 90 bisi pungkha, abono kitingwi songchajakmani pandao phai manjak phaikha Narendra Modi tei Kendriya Rangthum Montri Nirmala Sitharaman. O pandao phaiwi Modi saklaikha, agi rogo banking samung lerwi wngmani nukjago, phiyaba tabuk bank rogo joto samungno dakti khe wngo tei samung rogo bo record khwlaimani nukjago. Bo saklaikha, Bharatiya banking rogo no abo hai samung kaham nukjago. Haphang ayang phaisingo naikolwi sorkari bank rogo 3.5 lakh crore rang joma khwlaikha. Hakotorni banking ni sebo digitization hwnwi sakha montri bokhorok. Bo saklaikha, UPI tabuk hayung gwnangwino kaisa kotor platform o thangwi bachakha. Reserve Bank tabuk digital mudrano twiwibo samung khwlaiwi tongkha. RBI a mudra niti committee bo kahamno samung khwlaikha. Tabuk Bharat hakotorni bisingo banking ni sebno hayungni bisingo jotoni slai kuchugo hwnwi naikoljago. Montri bokhorok Narendra Modi tangsalo saklaikha, phai tongnai BCC o Bharatno economically self-reliant wngnani nangnai. Reserve Bank ni 90 bisi pungmani salo kok narwknani phuru montri bokhorok saklaimung khwlaikha, BJP ni naikolmungo NDA junta lo waithamni bagwi phano phaikhe jotoni bagwino samung rwjaknai hwnwi. जो banking system कभी डूबने की कगार पर था, वो banking system अब प्रॉफिट में आ गया है और क्रेडिट में रिकॉर्ड वृद्धि दिखा रहा है। फ्रेंड्स, आप भी जानते हैं कि सिर्फ 10 साल में इतना बड़ा परिवर्तन आना आसान नहीं था। ये बदलाव इसलिए आया क्योंकि हमारी नीति, नियत और निर्णयों में स्पष्टता थी। ये बदलाव इसलिए आया क्योंकि हमारे प्रयासों में दृढ़ता थी, ईमानदारी थी। आज देश देख रहा है, जब नीयत सही होती है तो नीति सही होती है, जब नीति सही होती है तो निर्णय सही होते हैं, और जब निर्णय सही होते हैं तो नतीजे सही मिलते हैं। इन शॉर्ट, मैं यही कहना चाहता हूं, नीयत सही तो नतीजे सही। Bureau Report, Kok Khorang.